ziwembu zimene anakonza china Israel ndi America kuti zichitike ku Iran pakana zifike posentha boma zikuoneka zoti zalimba mkandiro. Chiwembu chalimba mkandiro sinatheke like kumasadziwa kuti sichitheka ndi mmene situation ilili chifukwa adziwaka sokale ndi kulongoswani kumapita kwa video imene zilili koma pozindikira kuti sizitheka ndithu a Trump wamenya nkhondo imene amayikwanitsa ijayi ya sanctions ija. Ndiye panopa walengeza pano kuti palibe aliyense amene angapange business ndi dziko la Iran. Palibe aliyense asapange business ndi dziko la Iran. So that means pamene pano tione China, Russia kuti chingachitika chani. Chifukwa kuganizidwapo ndanaganizidwa kalekale and ngakhale kuti sizimathekabe fa panopa mabusiness amachitikabe. So Trump wanozoti sigwira ndi wapanga nkhondo imene amathaija ndi wanena panopa kuti aliyense asapanga business ndi dziko la Iran. Komanso kwakwanisa ngalo upanga business ndi dziko la Iran kukupeza ndoti iweyo ukamapangaso business ndi dziko la America matarifu ati misongo ndoti azikuchita 25% misongo chifukwa chongopanga business ndi dziko la Iran. Good morning, mwadzuka bwanji konse kumene muli. Tipatsaneko update ya ku Iran kumene ndithu few days ago sikunali bwino kwambiri. By the way, zinthu zingapo zimene zachitika komanso just understand kunena kuti panopa sizili ngati mmene zinalili poyambirira. Panopa mademo akuoneka zoti achepa kwambiri. That means china Mossad komanso china America ndithu alephera apapa iyiso alepheraso kachikena chifukwa actually anakonzekera kwambiri kuti I think iyi ndi itheka. Amatero yowo ndithu zikakhala kuti zili choncho then iwo amazabwera ndithu nkuyesesa kuti alowererepo kenako basi chifukwa iwo popanda mphamvu ya anthu aku Iran ndi kuti iwo sangalowepo sangangubwayisa koma amadikira kuti pakhalitsi mademo tere kenako nawonso akhangala alowererapo chanchani koma iyiso ndithu yalimba mkandiro ya kanika. Actually pali ma videos amene akuonetsedwa kwambiri panopa. It's just ni ma videos ena ona kuti ndiyena komano sizimene zikuchitika koma ma videos apanopa ndiona kuti Monday ngati yesterday kunali ndithu mademoso ena BBC, CNN, chan sangakuonetseni. Ma TV ku Western sangakuonetseni zimene zimachitika dzulo ku Iran kunali anthu anatuluka china mtindi kukamacha komano kumana machako kuonetsa support kuti iwowa ali ndi boma komanso sakufuna machina Israeli komanso ndi ma Americans kuti alowe azachitemo zimene angapangeso akuti iwo sakukhulupirira. So actually gulu limene linali limamacha poyamba lija most of them linali lona kuti lachita kutumidwa. So gulu ilili so ndi nzika za dzikolo and it was like kuna chigulu china tendo cha wanthu chimene chimazindikira kunzira olopulumutsayo ofuna kupulumutsa anthu aku Iraniyo akakhala Israel. I guys telling me, I guys is olopulumutsayo ofuna kupulumutsa mtundu wa anthu aku Iran akakhala Trump. You guys are sick. Kudwala umeneko matenda amubungu. Pala anthu ena yake ozitafuta olo mbanja mwanu mutayamba na mota olo mbanja mwanu mutakhala kuti mavuta mota simungapita ukatulira nkhani simungauze kuti abwere adza weruze milandu ya mbanja mwanu. Why? Chifukwa kuniza kuti si anthu olongosoka. Chifukwa munthu olongosoka it's fine koma munthu osalongosoka ngati Trump ngati Netanyahu akabwere mu dziko lako no actually it's just total madness ndi misala ya nthunthu ndi decision imene iweyo
imene west imene ungapange, then later kuzapanga regret kuti koma ineyo napangirachi zimene zonse. So pa nthawi zina umati mwana uyu ndi yayi. Komanso ndi mukudziwa Israel ikakamba nkhani yokhuza ndi kuphwanya malamulo a international law, iyo yaphwanya malamulo angati, yapha anthu angati, ndi iyo ikana kuti Iran waphwanya chani. It's actually dizinuzena kuti sakuyenera kuyankhula yo, ayize sakuyenera kuyankhula chifukwa iwo they are not clean. Komanso tikudziwa kale kuti alibe ma ambitions abwino, sangakuthandizeni like kuyani sangakuthandizeni yonse. So ma videos akupanga security ena ona kuti sizimene zikuchitika ku Iran, right? Kumana kungu paphalitsa ma videos ona kuti by the way internet ku Iran haipanga shutdown, kuitseka. So pali mkulu wachuma kwambiri amachita kuti Elon Musk amene anapanga volunteer ndi kutumiza Starlink internet yake. So Starlink ena samaidziwa kuti ndi chani. Starlink ndi internet ya Elon Musk imene ipanga, koma imene yoyo simayendera ma transmitter acha. Imene simayendera ma transmitter acha kuti zigwira ya imene anangoyiponya ku space iko ndi imatheka kulumikiza chilichonse. Komanso Starlink ndi internet yoopsa kwambiri kwa muli za spy imene muzawo kampelembele zili mmene mumo. So therefore zimene zinachitika umene kumano Iran be after zimene zinachitika Iran be inajamiza internet yawo, ngakhale kuti iyoyo imazithemba kuti ipanga bypass ikhangati yadutsira yapanga bypass tena kuti yadutsira kuseri komabe itakafika ku Iran ko ayijamisanso kuti kuno sigwira ntchito iyi ndese zinathekedi siwagwira ntchito. So ma videos ambiri amene mukaonacha ndoti it's actually zakalekale, right? Koma ma videos amene akubwera pano ndi ma date omwe ndi ma videos amene akuonesa zonzoti pakati pano pa kulibata. Komanso ngati kuli ma demo ndoti ndi anthu amene ali auzindiya zonzoti America ndi Israel si maiko amene angathandizire Iran. So akumangamba zithunzi zachi na ujayo amafuna kuti Pahlavi uja Reza amene mwana wa Shah amene afuna abwereso, right? And afterwards Trump anakana kunena kuti sizoyenera kuti Reza Pahlavi apite ku Iran kapena kuti akakhale president, ngakhale kuti iye amakangana malimbira ine ndipita kumene kwakhanga kumuza Trump kuti khanga kuipanga nayeso kuyilowa nje. Ndi Trump anazana this is not the right time, sinthayo yenele amene tuone kaya kuti chingachitika njani. So ye ujaso after so amukanaso ye ujaso anazapangaso a video so inaso yo yonesa kwana kuti Trump also kuti angasolveso ma problems za ku Iran fana iso manja make muli magazi wamuki so Trump okauka. So yeah, that's it. Number 2, Iran some ma ambassador ya ku Germany, Italy, France, komanso ndi maiko enaso. And awa iga murumu imodzi. After waiga murumu imodzi ndi awapangira pledge screen ndi akwaonetsa kwanza sima kwanza tukumakhala ma CCTV cameras ndi akwaonetsa ma protesters aja amene amapanga protest aja ku Iran aja komano atenga zimifuti akushuta anthu akuombera anthu komanso akuphwasula zinthu ndi akufuna aonetse konzoti pali media imene kuma yankhula zambiri ABC ndafuna aonetse kuti ife ngati kuli kumanga manifest ife ngati tamanga anthu 2000 chakuti anthu ake ndi awo omona uyo ndi akuonera kumene ndi kuti show ndithu yakulu kumene kunthu imene ndithu anthu akhalakhala akuonera ena akutenga zimifuti kumaombera azinzawo ya kumapangaso zinzawo panthu pamene mademo anakapempha kuti ndi peaceful protest kuti zionetsero ndithu za peaceful za mtendere ndi zimene ndithu zikukachitika kumene koko. So nkhani ndi imene ndithu apa
tipasanso ma update enaso komanso leroli mwa nthawi ina yake leroli lisadutse leroli tikambekonso nkhani yokhoza ndi Thomas Sankara. History yake anabadwa liti, anatani Thomas Sankara nkhani imene ndithu leroli ndithu in God willing na madingo anati inshallah leo tikambe nkhani ya Thomas Sankara. Yes, ndima update ena. Guys, thank you so much, Malawian Cameras.